Урдын урда сагта 12 жэл нэрэгүй байһан юм. Һара жэлнүүдэй нэрэгүй байһанда һанаата болоһон дэлхэйн 11 амитад сугларжа хөөрэлдөө юм ха. Тиихэдээ 12 жэлдэ нэрэ үгэхэ гэжэ хэлсэбэ. Тэрэ суглаанда ямар амитад байбаб гэхэдэ, үхэр, бар, туулай, луу, могой, морин, хонин, бишэн, тахяа, нохой хабаадалсаба. Нэгэ жэл нэрэгүй үлэбэ ха. Нэрэгүй жэлдээ үглөөдэр нэрэ олохо гэлсээд, тараха гэжэ байтарынь тэмээн хулгана хоёр хүрэжэ ерээ һэн ха. Энэ хоёр жэлэй нэрэдэ орохо һанаата болобо. Зэ, яахаб, нэрэгүй жэл нэгэ, нэрэдэ һанаатан хоёр. Яаха бэлэй гэлсэбэ. Зариманиинь тэмээндэ тэрэ нэрэ үгэхэ һанаатай, нүгөөдүүлынь хулганада үгэхэ хэлсэнэ. Би жэлэй нэрэ абаха ёһотойб, хулганада ороходоо холо үндэршье, хүсэтэйшьеб, гээд тэмээн тэнгэри өөдэ харан үлэнэ. Мүнөө орой болоо, үглөө наран хэмнай урид харанаб, тэрэмнай жэлэй нэрэ абаг, гэжэ аман сагаан хулгана хэлэбэ.